Y cuando te lo decían, ¿cómo lo llevabas? Porque te lo dirían igualmente, ¿no? Hacía un bien, he ganado, me he caído, y ya está, se quedaba ahí. Y luego por las tardes de vuelta a casa de los abuelos o lo que Tardes íbamos a comer siempre a casa de los abuelos, que quedaba aquí al lado, y si no, pues merendar, y luego ya cuando fuimos más mayorcitos nos íbamos con la bicicleta a casa de mis padres, y ahí ya los deberes, yo y mi hermano, y ya está. Bueno, pues vamos a seguir viendo esto es el instituto, pero también el colegio y el resto de Cervera. Venga.